¿Qué tal? Buenas noches. Pues aquí estamos viendo cómo me dispongo a viajar hacia la ciudad de Mexicali, siendo viernes, las 4 de la tarde. El clima ya estaba un poquito fuerte, ya el clima estaba frío y es por eso que me regresé y ya no continué el camino, me regresé como yo creo que a unos 5 kilómetros antes de que llegara al hongo, me regresé y es por eso que opté por la vuelta porque no era seguro. Ya estaba oscureciendo, no traía la ropa adecuada, hacía mucho frío. Pero pues ahí ve, como ven, es algo muy buena viajar por esas carreteras. Es lo mejor, lo recomiendo altamente.
cuate. Un recorrido no tan largo, pero no cualquiera se lo avienta hasta lo que es Mexicali. Ahorita lo voy a apagar para prenderlo cuando lleguemos allá a la Rumorosa, para que vean allá cómo se va a poner.